leaders nunc meic guayna ta chakhwang sw e. Kumna ai sa ni tuang point hei, mi tuang aniu tuang topic swna thu kaikhun gay ngam makmei hei gaymei ri e twna sa e. Ai di swna sa nimei ha, kaikhun gay ngam makmei hei ntumei ri e twmei tuang topic hei salou nina the. Kumna reyliangmei khou guang nei tei kaniw sa kan e. Aniu kaikhun tu tei thu pui thu mention swmei ntumei mention sw mak ge. Tiki thu ai rui na kaikhun tu tei thu ntumei gaymei, napu sw lwm tei kaikhun tu the. Hei zaeng rui na ntumei khou sa ni khang the twna alungning zaeng khou na kumna salou tuang the. Kumna aniu pupouc ti ta tam reymei Adam le Eve khou tei na, hei tuang Genesis 1 tuang 27 khou tei kumna Ravguangc lat rui salou the. Aniu maansei tei hei Ravguangc na kalun rui damclou the. Kummei tiki thu aniu damcloumei lungc khou tei gaymei tei kapi sw the, ntumei tei kabang banglou khang, aniu bang bang khou bamna lung khang damclou the. Kummei tiki thu ntumei hei tabui sa ni, gaymei tuang lat bangc khou bam makmei, gaymei tuang permission khou ram makmei, nrui karau simei pu rui na guangna thiam pui ganv khou tei gay khou lungning mak khe. Karana karam thay khou katuan ruam swna ni, kamei hei ti thay tei tu the. Hei tuang tumei zaeng khou tei na aniu khou paap ti kai la the. Meic guayna tei paap khou zay kailoumei hei ntumei pum khou na paap zay kailou tuang the. Hei kum tabui zaeng na taw nganvna aniu hei paap bang sw bam the. Tabui zaeng khou cho number one ntumei, latpiu makmei, latliammei, katuan ruam swmei, hei zaeng khou na aniu ta paap khou ti kai bam tuang the. Mi hei tabui zaeng khou cho ntumei zaeng khou the. Heikumna kamei hei ti thay tei tu rap ta kamik rap pat the, simei gaymei ti thay the. Kum ta Ravguangc rui na nang khui bammei tu the thu, tingsaeng ringcsuang nimei tuang ti thay the, twna ringcsuang pat the twna, aniu tei hei Eden tuang pikuan khou, tei aniu ta maansei tei kathau pat the. Kum tabui zaeng khou aniu hei rui tuna kalan di phian aniu tuna bam tuang e. Mi hei tabui zaeng khou cho ntumei zaeng khou the. Heikumna na, ntumei rui na khui ta latpiu na kailou tu ta aniu hei tingsaeng Ravguangc le ringcsuangna ni bam ni pi za ni twna mi lungning kha ninglou e. Kum tiki kaniw zaeng khou aniu hei ringcsuangmei tiilou mak bammei ha, ntumei zaeng khou the. Heikumna kaniw hei latliammei, simei, aniu tuang kaikhunc khou simei pat bammei ntumei zaeng khou ri e twmei tei number one the. Number two khou twmei tu khou tiki, Job twmei pu hei Ravguangc rui lwmloumei, lwm nuhmei maansei the, maansei pang khou na. Heikummei ganv khou Job 1 tuang 1 khou tei aniu pai tei mi tuang tei lam tei ni thay ni. Heikumna Job twmei mpeyna kamei hei meic gaymei ravchaptatmei the. Kummei tiki thu, kum bam ganv kanac nunc guay ta kamei salou nimei thu khumngai tana, khumngai duipui sing hei kanac nunc pum sing tei kalumna bammei tu e. Mi tuang kalum bam khe tu tabui zaeng khou kaikhunc gay khang, kanow kanac gay khang kalum bam tuang e. Kummei tiki thu kamei hei tei, kanow rui tabui sa khang cho kamei hei, nang gay riuna bammei khou, a bam ganv khou kata tei hei, nang drau, nang kasiangna, nang theilou tho samei, ntumei ram si kani.